Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zetsosa hudja zirehma za Mwenyezi Mungu mtukufu dju yahanyu, riwasulu wakati kaosi wenda na mwanshizani redjelo la taarifa habari he lugha ya shitwaifa. Ye mhuu wahe edaula Azali Assoumani, hau pvadzima ne mdrumshe nambari wa mwando wahe ntsi, Bibi Ambari Darwesh, sawa na maraisi wa ntsi zindji za ulimengu, warenge funvu harumwa ye hafla rasmi ya ubuwa zintsabuho zahe wo umoja wahe mashama ya sport yahe zentsi za ulimengu za upvadzima na uwandzani, zila rambao Jeux Olympiques zahe wo mwaha wa 2024 zilio Paris, mdji wa ezi wa Farantsa. Ubinadamu windji ukabili na wa kabila tafauti na rangi tafauti, ha makswada ya uko pvadzima na onesa hontsi pia umuyenshi wa pvadzima pvadzima no ulimengu. Zinu zionesiwa harumwa yentsi ya Farantsa no wandru ikao wende na urenga funvu harumwa ye hafla rasmi. Shafa Umaruf afanya utsasi habari. Na kabla umbulwa kirasmi wahe zintsabuho zinu, madhwamana wa ntsi zaidi ya 80 wende na urengwa ha hishima iho jumba la urais, iho Champs-Élysées. Miongoni mwao, Rais Azali Assoumani, hau pvadzima ni mdrumshe wahahe, Ambari Darwesh, wende na ulahikiwa ni Rais Emmanuel Macron harumwa le jumba la urais, kabla umbulwa wahe zintsabuho. Na unu munano mahususu, waka wawashiha djumwa ye mishirikiano yahe zentsi zo mbili. Haubaki harumwa mva unu wo ye madhwamana wa Alliance Française ya Moroni, wadungu ngayo hangayo umbulwa rasmi wahe zintsabuho za umoja wahe mazama ya sport ya dunia, ikao ngaendeleyao harumwa yentsi ya Farantsa. Ikao zindjia ndziani harumwa yentsi ya Farantsa ye masihu ya djana iho Paris, waka hadhwir wayenshi masihu ya furaha hama waka yapvo zambiliwao. Ika zongoza saa 1:40 zilera za hunu dani, ndo wakati ikao ye hafla inu ikao ubulwa. Inu ikao undjia harumwa zintsabuho ila rambao des Jeux des Olympiques. Ndrongoo ikao zinika furaha kabisa wa Farantsa mahsusu walio harumwa yentsi ya Komori, na mdungano baina yahao no wa Komori hapvo yakaya waenshi masihu ya daima na masihu ya usawa ndo na Stawiya Zakaria na Ibrahim Mkababo. Intsi ya Grèce ndo wabuwa ye mahafali yanu, hau ndo wanashama shapanga uhoriyo harumwa omwaha wa 2016 ikao shiwakiliu zaidi ya mazama 10. Na wao wadungwa baishani pvuka mvua ama ili boneso linu liendeleya. Ikomori wadja shababi wanu ndo wawakiliu Ikomori. Handani ndo mbeshelo marahaba omkontsi wa zintsabuho zinu harumwa Farantsa, na ya shwabaha ikao shihundru ema athlètes wa shikomori washinda wende wa participer. Yaani warenge funvu, ndaono wananyao waheze zentsi za sa ne Farantsa, bo Mngu ahipvendza. Renge hunu Alliance Franco-Comorienne, au rambe Alliance Française. Riono shwabaha ukaya lelo ri diffuser zintsabuho zinu, rizenese, minhum ndo usiku wa lelo, riprofite ne inauguration ya cafétéria hatru, ikao ngamlalikwao hanyu ntsi, wandru wadje wado djawe tabaruku pvanu. Na udunga ze jeux zinu leo, nana assemblée yahe, lo wakati pia ze jeux zidjo urenda. Omrengo fuvu wa ema athlètes wanu, shino shabaha dju la Ikomori. Na wao ngwadungiwao na iCOSIC, hautsaha wonesa umuhimu ikao wapvao imalangadzo yanu. Kuleo, mimi tsiparo shabaha hunu tsapvanu, nimreprésenter le président du comité olympique, qui est Ibrahim Mze, ikao amba Farantsa lera zinirongo pvanu à la scène pour assister i cérémonie d'ouverture, ikao amba sisi, au niveau yahatru Komori, madalo ambassadeur azanyesa hapvo, ngasina ma athlètes wanne, waili wa natation, mdzima wa athlétisme, na mdzima wa kanako. Donc, zizo e moment important, na inga mdjuwa wamba i participation ya ma athlètes mardo wao, sika kila mndru nda participer yapvo. Epvo ashishongolwa qualification na minima, donc mondial tsena, itsongesao wantru mardo wao wende para shaba mardo pvapvo wende ndo wangia awasuli yapvo. Donc, zini ce sont des moments forts. Ikao amba shabaha unu kasi lazima ni sisi, en tant que responsable, ikamba ni lupe, ni sike pvani. Omdungio imalangadzo ye Jeux Olympiques ha ndzia za mawasiliano harumwa ye Alliance Française ya Moroni, shino shabaha djulai wa Komori ha ujimlifu wao ha wakati ikao imalangadzo yanu ngiandao na ngia ndziani, nge wadjibu iwa Komori ha ujimlifu wao wake mmoja, ile washinde wafuzu harumwa imalangadzo ya dunia yanu. Mvamburadji wahe taarifa habari yinu, ye mwandzishi jimla wahe sirikali Nour El Fath Azali Assoumani, halahiki mfumontsi yinu nyijumbe mbili zalaya harumwa mabavu tafauti yahe shisiwa sha Ngazidja. Wo ujumbe wa mwando wanguha harumwa ile bavu la Mitsamihuli, hudja wo ujumbe wanguha wadjau harumwa ile bavu la Washili. Ye makswada wakahenda wafereshe ye mwandzishi jimla wa nyumeni wahe sirikali, he shabaha no uaminifu yanikiwao ne mhuu wahe edaula, ili urumishiha sawa no wananya ha makswada ya uheza juu ye ntsi ya Komori. Halidi Mzuri na Ibrahim Mkababo waka hadhwir. Ni jumbe zala harumwa mabavu mbali na mbali, kastsurantsi ujitekeleza harumwa le jumba la urais pvapvo na pvapvo, ili uhenda ufereshea e mwandzishi jimla wa nyumeni wahe sirikali, ulio Nour El Fath Azali Assoumani, mwandzishi wajau wa pvili wahe janibu ya siasa ya CRC. Ikao hunu harendeha mwandzishi jimla wahe sirikali. Na pvandru pvwano he shabaha shinu, o ujumbe wala harumwa le bavu la Mitsamihuli waonesa yauka o upande wahao hunu tayari wafanye hazi na Nour El Fath Azali Assoumani he faida yauka i Komori ike miongoni mwa izo ntsi ikao leo inu ngizo usoni. Le bavu la Mitsamihuli jimla midji 21, rika hudja ili ridje rimfereshe. Rimfereshe heze dhwamana ndziro ikao harihwazo, haukaya tsi nyangu ho mndru ka mwandzishi jimla wahe sirikali, yapvo ngena pula ya lazimu ya ibaliye, yaani nde pula yambwao nde PCE, Plan Comores Émergent, apvo nge bidi ya idunge ha linyi ha linyi. Yapvo nge rika hudja hunu, dje rimbushire bahati ndjema, Mngu yambe uoni, yambe na dzitso lo uone zitso henda ili zibadilihe, yaridi accélérer zendao, Mnyezi Mngu yadjedjeliya, yawaswilishe neze dhwamana nkuu ikao harihwazo leo. Hunu wajau o ujumbe wala harumwa le bavu la Washili, kwadjarantsi uonesa yaukaya tsi nda pvanu bahi, ama wajau tayari apvo nge wafanye hazi ne janibu ya siasa ya CRC uhusu zeni shaguzi zahe mawakala zaho mwezi wa desambru ujao. Le bavu la Washili, apvo ritsanganya tsena ne coordination yahe CRC, ridja ili udja rimferesheye mwananyasi, secrétaire général du gouvernement, holiho ndo urenga ze dhwamana zinu, haukaya woyi mwananyasi wa karibu, woyi mwananyasi mwandzani wahe le bavu la Washili, nge karidjo djuwa leo hahundru ze dhwamana zinu, ke karidjuha, radja ramwona, ili rimferesheye, rimwombe dua tsena, Mngu adjaaliye ze dhwamana zinu zike kheri naye, ne ntsi, nasi ha ujimla, inshallah. Nour El Fath Azali Assoumani, mwandzishi jimla wahe sirikali, hunu hashukuriya holiho nde marengeo ya djirma ikao katsurantsi hwenda, ukawantsi utawaza zenia ha uwadzima he faida yahe Komori. Pvanu ngasi wa uka ritowe fatiha, riombe Mungu kaya warinika zo dhwamana zinu, yaani Mheshimiwa Rais kadjapvewa, warinika zo dhwamana zinu, ridjitolee fatiha, ya ukaya rishinde riwaswilishe zo dhwamana zinu, mahala rakobidi riziwaswilishe, rishinde ritsitsindzwa Wakomori twamaa, rishinde ka Mnyezi Mungu apvendze, ritsenge ndzia ya wendelea harumwa mbasa wo wahe ntsi pvanu na mazoezi la mengo miraru. Kapvatsi utsudjuwa ya ukaya, leo inu, e madjaleo ngwao mtsandzani. Eba kaitsi wakati ya ukaya, ze kalamu zahao zihantsi tarehi harumwa entsi. Shikao usukani sha udungiya ze hazi zahe mishirikiano baina yahe Komori ne daula ya Tanzania, shisa shihimisiwa ha mara ya mwando Hunu ndani shinu ikao ye makswada ndo mjadidisho ye mishirikiano ya mdungano ha upvadzima ha faida yahe ze ntsi zo mbili, ili owakazi washinde wahundre ye marunda ne manufaa yahe ze ntsi zinu. Shinu ikao ze ntsi zinu zo mbili, zo ntsi nyandzani rangu zamani, sha nge ipasao itsongeze haina mndru yahundre izo ikao nde za ladhimu, hasibabu nde maudu yahe ye wanantsi wahe ze ntsi zinu. Nasi narudunge ye maelezo yahe waziri yadhaminishiwa habari zo pvondze ne mishirikiano. Kontsi wa mwando wahe commission mixte permanente yafanyishiha du 22 au 24 harumwa ye ntsi ya Tanzania, Dar es Salaam. Ikao ikahenda yahentsi ze bases zahe omsharikiano wahatru ndasi na Tanzania. Ridi tsena irinika ye furswa, ye bahati ya urevoyer ze relations bilatérales zahatru ndasi ne ntsi ya Tanzania. Na faida zindji, faida zindji haukaya pvanu ze relations diplomatiques, mikataba yahatru ndasi na Tanzania, iyo ika randzi hale. Sha ye commission mixte ika hudja itriye nvuu ili rishinde rihentsi ye mishindzi yaho msharikiano. Ika shwabaha tsena ya ukaya risinyi mikataba mine, yaka hudja itriye nvuu omsharikiano wahatru ndasi nao harumwa domaine zindji. Handani ngapvo domaine yahe santé, risinyi mkataba wahe domaine yahe santé, risinyi mkataba wahe domaine yahe éducation, risinyi mkataba wahe domaine yahe économie, risinyi mkataba wahe formation diplomatique ya uformer macadres wahatru, madiplomates wahunu ministère des Affaires étrangères, en même temps risinyi tsena mkataba wahe Ye madhwamana wahe le jumba la dhaminishiwa wo unono harumwa ye dunia lilo na makazi hunu masiwani OMS, watriya ndziani ye barnamaji ya uramatso ze kliniki hunu ndani. Hunu haka warenga funvu ye mutaalamu wa habari djama nda zinu, Jamila Mohamed Said, ili wonesa heli ze ndrongoo ziko wendeleya na zinu hazontsi pia kotsudjua ya ukaya ye ntsi nge pasao ze hazi zinu zende na urwa matso. Maelezo zaidi harumwa ze taarifa habari zahatru uzidjao. Mvamrwadji wahe taarifa habari inu ziwonesiwa ya ukaya zikaza kifu ze hazi zahe omtoonkosa wa mtihani wa BPC harumwa she isiwa sha zindjia ndziani, samahani, ze hazi za mtoonkosa yahe omtihani wa BPC harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Hazi ikao nge zipasao zidikiwa wakati wa ladhimu ili ye barnamaji ishinde idunge wakati ikao ndo ihantsiwa ze mtihani zinu zitolwa. O madhwamana waho mtihani unu waonesa zinu hosoni mwa ze mikro za ORTC, Mukhtar Jamil na Mahafi Alawi. Be ha inamna iyo, mtoleo nkusa wa mtihani wa BEPC usendelea ha namna ndjema, na wantru wakatsashiwa waje wafanye hazi zini wajitekeleza ha ufumbatru, na wao wasifanye hazi hali ya lazimwani. Zini azihakikisha uraisi wa mtoleo nkusa unu, bwana Baston Shaduli. Correction ya BEPC riyandisa rangu ya howa ya pvozuzi, ta leo ra mfumontsi, ritsoimaliza meso mfumovili ka Mwezi Mngu apvendze. Mwoni vavo ya mafundi yakairiwa, waja harumwa correction yini, waja, pva waka wahoma huja, be almuradi waja, itsongesa mba karaparo hana na taabu, itsoko yontsi. Ni profite, nimfereshe ye u directeur national wa ze examen, ani directeur wa ONEC, ikao mba aja leo Ndzuwani pvani, rangu pvo jandaliyo pvani, aja aruono, angia na maklasini, aono wantru wa corriger wo examen ini, awatiliya nguvu, awenyesa hukamba i ministère iyo yana wao, pvo zo ndrongoo za rijivia, donc rise makinishani wanyi wadzade wa uwana, na wanyi mafundi, ama mtihani wo usivira fete. De humna hanidzani tuhuka, hazi za hutoa nkosa zini zandrisa ya howa na uzo zitsomalizishiha i mfumovili kabili. Na mtihani wa nguvu za mwili utsongia ndziani i mfumoraru na i mfumonne. Isuku ya i mfumoraru itsoka de Domoni, Sima, Moya, Bandrani, Bambao Cuvette na Nyumakele. I mfumonne utsoendelea de harumwa libavu la Wani na Mtsamdu. Ho munasaba yahe ze ntsabuho zahe ye barnamaji yahe Grassroot hunu ye madhwamana waho mtihani wa BEPC mahususu wadhaminishiwa ze ntsabuho la rambao de sport. wapara o watrangazadji na uwaonesa ya ukaya ye omtihani wahe BEPC wahe sport uakhirishiwa, nuwo ngodjo handisa ye mfumoraru badala yahe mfumbili, ngedjo enda ne mfumoraru hudja ye mfumne. Hunu ye coordinateur wahe barnamaji yinu Ibrahim Madjani nguzi woneso. Sport ya BEPC ika iprogrammewa samedi ya meso, be vu ya i grassroots iliyo kamba itsofanyishidziha i meso, i stade ya Hombo itsoka occupé, vavo rona amba i pratique ya i EPS ya i BEPC, sasa mani vavo ripve yende lundi na mardi. Vavo harumwa i lundi yo vavo, risurenga ndeli bavu la Nyumakele, Domoni, Cuvette, Moya, Sima, Bandani. Harumwa i deuxième journée, itsoka nde i mardi, vavo ritsorenga le bavu la Bazimini, Wani, na i Mutsamudu. Misomo yende na undjia ndziani ha mujibu yahe barnamaji yambwao Grassroot, ile bakia la mwando honambi yelewa harumwa uendeshesiwa sha Ndzuwani mahalani ikao ngedjo ka hwendelea. Na hunu zinu ntsabuho ikao ngazidjo henda na utsanganya mashababi walona maha 6 waswili maha 12 wandru washe, ili undjia harumwa e barnamaji na ngwadjo ka kiasi ya wanazidjana 120. Na zinu hazontsi pia ngedjo utsongeza wo mpira wa mndru mahususu usoni mwa ye mndru mzade, uhundrihe na shawiri mwafaka djumwa sawa neze ntsi mbali na mbali ikao ngazipepeyao harumwa ntsabuho dja mada zinu. Idham Swalihi na Shahlan Hussein, maelezo ya Naida Mohamed Djafar. Msomo unu baanda waendelea Ngazidja na Mwali, idjimwa ini waendelea harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Barnamaji ikao ipangwa na likungumanyo la Grassroot ha madhumuni ya uhashirisha wanatsa wandru mama wa maha 6 hata 12 wavendze mpira wa mundru. Normalement, i programme yatru ini ija dans le cadre ya lancement ya football féminin. Barnamaji yaka ipréparewa na Madame Armel. Ukana sa i football féminin i basa huwe. Donc, ija rifikiri ukana pour que le football féminin soit vraiment actif. Donc, bidi lazima tufanye, comment la, séance de sensibilisation. Ono, fanya harumwa i séance de sensibilisation, pamoja na i sensibilisation ya le grassroots mo. Yani grassroots yo ndini. Yo juste de rassembler wanatsa, yani wanatsa ilo ma, ina ma ya 6 à 12 ans. Donc, objectif de rassembler wanamdji, wa familiariser na i ballon, yani wakena i goût, yani wapare i goût ya i ballon, pour que, au moins, riparise yani i nombre maximum ya wanamdji, ya wandru wa. Mana kakara para nombre maximum ya wanatsa, wao kartsushinda ra développer football féminin. Kiasi ya wanatsa 120 na mafundi 15 nde watsashiwao harumwa ye barnamaji ini, ile washinde wapare ya mavuna yalindilwao pvanu. He nukutwa inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa itaarifa habari yahatru yahe masihu yanu, insha Allah, ngaridjo honana harumwa taarifa habari yasa ya usiku wa maudu ikarizwa na Israel wa Sahtum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.